silence for the morning. And ladies, put your heads are down when the camera comes. Can you please put it up so you can see your beautiful eyes? Before and after the biscuit, there's a 10-20 second break, and then we'll go action again and we'll start. For the best, 1 minute and we'll start. Our first song is our Bisifatu. Let's wait for confirmation at the back. Ready in the back? All right, action in 3. All right, and recording in 3, 2, 1. Samoai, o le atatou tapuai I le tua. O tau nā o na tangata pa ia, I o tau māta tau I le li. A wai le aise mea e māta tivai, e ua māta tau ia te ia. E onge mea le o na ta anoa ma lātou fia ai, ai le aise mea le le mativai lātou o e sa ili I le li. Tātou talo mo le angang pa ia. Lo mātou ta mai, o le sao ma le ia mātou tāpo inga I lau fio. O mātou walau atu I le anganga wha maua lalo, I lau fio lo mātou utua. Se ea fio ifo e ala I lo wanganga pa ia. E tau to lua ina la mātou tāpo inga o le a whaia nei. Ina iau mātou whaia I le anganga ma le wha maoni, ma ia I ua tua I lawa I sevi inga o oelo mātou utua. Wawa mātou te talo, e ala atu lava le suafu pa ia Iesu lo mātou li ima lo mātou whaola. Amen. O le whaitawina o la fionga pa ia lo tātou utua. Maua le tusi whaitau o le so e tusa ai, ma le whaasino manga le tusi whaitau aso. Mai le whenga inga fau. Evangelia luka ilo na mata upu mua. O te whaitawina, mai le whai upu e whaas fulma le ono, se ia o atu le whai upu e limas fulma le lima. Luka ilo na mata upu mua, o te whaitawina, le whai upu e whaas fulma le ono, se ia whaangata mai le whai upu e limas fulma le lima. Whaafonga ia fionga pa ia alo tātou tua. Ona whai ane leo Maria, ua vivi I atu lo Lotu I le li. Ua oli fo ilo ua nganga I le atua lo whaola. A wau sila mai o ia I lana au na whawhine ua wha maulalo ina. A wai a mata mai nei o na wha mu ia mai I a te au o tūpulanga uma. A wā o le ona le mana ua whaia e ia me sili mo au. E pa ia fo ilo na suafa. O lo nā lofa fo'i I e māta tau I a te ia e au tupula ngā lawa lea. Wa ia whaalia le mālosi I lona ao, ua whaataa pe ina e ia o e whaamaulunga I manatu o lātou loto. Ua tu lei fo'i e ia o li'i na I o lātou no fua li'i, a ua whaaya ina e ia o e whaamaulalo. Ua whangaina e ia I mea lei, e sa fia ai, a o e mau mea ua au fuaina atu e ia.
ua fesoasoani o ia i lana auauna o Isaraelu, ina ua manatua lona alofa ia Apereamo ma ana whanau e whaavavau. E pei ona whetalai mai ai o ia i o tātou tamā. Ia whamanuia maile ni e whaitawina ma tātou whaalongolongo ia nā whionga pa ia, ma ia tū maupe ia te ia levi inga e whaavavau. O tātou tālu sanga, na tātou wifo ma tālu i lea tua. E pa ia lava la ua fiolo mātou tamā, a wā e mamalu ma pa ia la ua fio. O lau ua fio fo ina e whaia mea umalava. O mātou whaalatala atu i le nei tū lalo mātou tamā, i le nei Taeao fou, mātou te vivi i la ua fio, ma tālo sia si o mātou watu nu pele, i ana ngā luenga o le nei aso, o le a matalia. Aua mātou wala au, wawa le tamai, ia whapea, ona mātou whafoi atua i pēr le vi inga i lau fio, ona o mea sili sili wa e whaia mo i mātou. Whawhetai le tāpua inga alo watu nuu i so o se tafa o le neila lolangi, o lo o mātou whai tāpua inga whaatasi ai i lau fio. Mātou te whaanono manua tuai i whaiva o le nei aso, i so o se whiau ma so o se ngā luenga, ma tālu sia ai na ia mātou whanau, i aoa onga o whiau ma ngā luenga. Mātou whawhetai, iau whaamanuanga i ala ese. Mātou talitonu na li ie, ana lesia noa lau fio na ia te i mātou, e le mawhai lava na mātou whaia o se mea i alilei. Aua mātou whawhetai, masula ina lo lofa o no lo wanga le lei le mawai mo i mātou i taimi uma. Whawhetai au whaamalo longa, ia i mātou, i taimi mātou te mo o mia ai le whasoa soani mai lau fio. O le ai lava se mea ua vale tu lima ai o mātou mana onga, mātou te whaanau nau atuai i lau fio. Mātou whawhetai foi i lau whetalai mai mo i mātou i au fionga pa ia. Ai maise o le ala tāpua i alo nuu, o le nei atu nuu i lau fio lo mātou ta mā. Mātou whawhetai i so se ala o au whaamanuanga. Ai maise ai lo mātou whawhetai whapitoa ono le tongi ola ma le whaolatanga na e Sauniga mo i mātou e ala le maliu e Jesu Keriso lo alo pele. Mātou whaato ese lo mātou ta mā, ono ni o mātou whaale tonu mo ni o mātou te se, wa e si la fia ina. E tofu lava i mātou mo mātou te se maang sala. Mātou whaato ese ono o taita ina o lo mātou watu nu. Mātou te talo, ia i le anga li leo lau a fiolo mātou ta mā. Ona o whaale tonu, maise o ngase a mālolo o whawhea ngai pēr ma si o mātou watu nu. A ua mātou te talo, a wā o manuia a mata mai maunga e o lava i maunga iti. A ua mātou te talo, ia whapea ona e whamangalo i mātou uma. Whamangalo fo i le tapo inga so o se i kālesia o loo mātou whaano no manu atu i lau fio pe a whai ua whaale tonu le taita inga a i la tau loo tāpua i pēr i lau fio. A meise fo i o tāpua inga nu ma e kālesia te itasi mātou te talo le li ie e tofu lava i mātou mo mātou te se ma whaale tonu. Aua mātou te talo ma wala au i la ua fio, ia a vele maniu Keriso e whai maala mātou te mā ngalo ai. Mātou te talo fo i matu i nātou mātou mana onga i la ua fio, malo mātou talitanunga a ole iai lava se upu i o mātou ngutu a ua loa ona e sila fiaina o mātou mana tunatunga. Le lingi mai au whaamanuianga i a Samoa, malona tau mwhai pēr, ina ia toe solo le lei,
whai ngā mālo i le nei vai tau. Mātou te talo i lau a whio whamanuia i tapo inga a nei o mātou a inga o loo i atu nuu mamao. No lātou tāpua i mai, ma lātou talo sia pēa ia whai ngā māloa si o mātou atu nuu i le nei vai tau o le tausanga. Mātou te talo ia whapeo na whaailoa lau a mio tonu, ma ia fili mai e lau a whio ni tai le lei ma ni tai a mio tonu e peo na saungi uni atu iai whai ngā pālota si o mātou atu nuu. Ia manuia fo i le tāpua inga a so se tā moa i so se tafo le ni lalo langi o lo o lātou tāpua i matu i mai ai le mulu pepanga ina ia manuia whai ngā māloa si o mātou atu nuu. Mātou te talo fo i mo e o lo o au mau i so se atu nuu ma mau so se tafo le ni lalo langi. Ia whapeo na iai au whamunianga mo i lātou. A vea pēa lo au i mai mo i mātou e te ina i mātou whaalianganga. Ina ia mātou te patau lai atu pēa i lau whio mo au whaamanuianga i manuia ai si o mātou atunu. Mātou te talo, te taimi o le a mātou whaalongolongo ai lau wheta lai mai. Ia whapeo na wheta lai lau whio ai mātou whaalongolongo. Ia te tala la mātou whaalongo, te tala lo mātou loto i lau whio ina ia e wheta lai mai ma o ina ai i mātou uma. A wawa mātou te talo, i nei mea uma e ala atu lava le suafa pa ia o Iesu lo mātou a lii ma lo mātou whaaola o le ua o mai i mātou te talo. Lo mātou te mai o i langi, ia pa ia lo suafa, i o mai lo mālo, ia whaia lo whina ngalo le lanolangi e peo na whaia le langi. Ia e fua i mai i a te i mātou lea so nei a mātou mea ai te tau ma le aso. Ia e wha mā ngalo i a te i mātou i a mātou o sala. E peio i mātou fōio na mātou wha mā ngalo i nātu. I e ua anga leanga mai i a te i mātou. Au a fōio te taita ina i mātou i wha o so songa. A ia e lawe a i a i mātou leanga. A wā e ou le mālo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaavavau lava. Amen. O le launga i le tuafa ma malu o le tua le tamā, le alo ma le angang pa ia. Amen. A maua se upo e taita ina i tātou ma le tusi na tātou whaitawina mai le whengai ngafou. Evangelia Luka ilo na mata upu mua a o filifilia le foi upo e fast fuma le ono fast fuma le iva ma le foi upo e lima suma le tolu e avea mamatua o te toe faita wina e whapea. O na whaiane lea o Maria ua wivi atu lo loto i le li a wā o le e ona le mana ua whaia e ia mea silisili mo au. E pa ia fo ilona suafa, ua whanga ina e ia i mea li lei e sa fia ai, a o e mau mea ua au fua ina atu e ia. O na whaiane leo Maria, ua vivi atu lo loto i le li, a wā o le e ona le mana, ua whaia e ia mea silisili mo au, e pa ia fo ilona suafa. Ua whanga ina e ia i mea li lei e sa fia ai, a o e mau mea ua au fuaina atu e ia. O foi upu ua vea ma tusi whaitau o le so, mai le whaasolongo le tusi whaitau aso. Le foi upu e whaasfulu lima, e o atu le lima sfuma le lima, o lo o tā ua e le whaaperetania o le Magnificat. Marriage Songs of Praise. Ia po o le vi inga lea ale tamai tai tala vou Nasareta i le a inga o Tavita o Maria lo nengoa. Ia pe whapea foi o le vi inga mai le loto whaangai e tia o le tau pou Nasareta i le atua. O na olona amani ia ina o ia e au wala mai ai le whaolatanga ia Israelu ai tai nane o le lalolangi atoa.
E ui ina ua wha te ia ai o ia, i le nei taimi wha tope tope. Ai o lea fo i wa a mata o na wha maasani ma Iosefa o se uo tau a mata. Ia a tonu o langona maasani lava ia wha al tangata na langona e Maria fo ia i lea taimi. E lea ngata i le fia fia, ai sa ia fesilingia fo e ia. Ia lava i le fesili maasani wha tupu langa e maasani ai e wha pea. Wai mi, ai sea lava o te manatu o langona umana o loo Taeao e le tusi tala i le foi upo e lua se fulu ma le iwa ma le foi upo e tolu se fulu e whapea. Ua waai atu foi o ia o nātu vale lea o ia i lana upu. Ua tau mana tu natu foi o ia pe se a le winga o le nei alofa. Ua whai mai foi le a ngelu i ante ia Mariae aua e te fefe a wawa lo whaina mai oe le atua. Ma ina ua malama lama Maria i le wha mataleina i le a ngelu o mea uma o le a tutupu i lona maitanga. Ma le wha malu mai o le anganga pa ia o le atua ai maise o le wha ingoa ina o le tama suwafa i a Yesu. E sili o ia a wae ta ua o ia o le alo le sili ese. E fo ia tu fo ia le ali i a te ia le nofo inga ta vita lon tama. E fai fo o ia matupu le a ingo ia kopo e whavavau. O rona malo fo ia le aiso na ngā taanga e ta ua o ia o le alo le atua. O i nāna ta lia ai e Maria ma whape atu whaauta o au nei o le au nā le li. Ia whaia ia te au e tusta ma lau whetalainga o nā alu ese ai lea o le a ngelu ia te ia. O foi upulau o whaatau waina e a vea mamatua ua nā o se vāenga o le pese sa vivi i ai le tau pou i le atua. Mai foi upo e se fulu o loo ia pese ai a e toi whaafafunga o te toi whaitawina. O na whaiane leo Maria ua vivi i atu loto i le li. A wā o le e ona le mana ua whaia e ia mea sili mo au. E pa ia fo i lona suafa. Ua whanga ina e ia i mea ni lei e sa fia ai. A o e mau mea ua au fuatu e ia. E i le talitonunga o le au su o le tuspa ia e whapea. O upo le pese o loo vivi i ai Maria i le atua. O loo atangia mai ai. O Maria ma ona tua a, o ni tangata na whaatua tua mai le talitonunga whaaiutaia. Mai lava i le whenga inga tuai. A wale tu ai ngā tusinga whaaiutaia. Whenga inga tuai lea i le whatuina o solo, masalamu, mala ngā upu. E le ngata i le a noa o upu. Ai o ni foi upu se lua e tu whaatasi ai au mai eise whe au. Whaataita inga. E le foi upu e limas fuma le tolu o loo a fia le matua e whaapea. Ua whanga ina e ia mea le lei, i mea le lei e sa fia ai. A o e mau mea ua au fua ina atu e ia. Ua wheliwa ina e a vea le atua, le tangata mativa ma tangata mau oha, e maua ana mea. Ai le tangata mau oha e o lava i se mea ai, ua matua le ai lava. Ai tu ai ngā tusinga lava ia, whaafenga inga tuai. E mawhai o na whaatusa i ai, i isi fo i vaenga o le soifuanga, e pei o na usuina ai, e hana lana vi i le tua, o loo Taeao i le mua Samuelu, a le whai upo mua se, mata upo e lua se ia ole. A mua Samuelu mata upo e lua, whai upo mua e o se fulu. Ai o te whaita wina o na o ni whai upo se lua, o nisi nei, ua oli lava lo loto i le li. Ua wha maua lunga lo nifo e le li. Ua o mau tali ai i e sa aita mai. A wā o te fia i le ola tanga mai a te oe. O e sta mao ona
ua whai ma au auna i lātou, ia mau ai mea ai. A o e sa fia ai, ua mapu i lātou. O le na pā, ua iu i na whānau, mai se toa fitu. A o ia, ua toa telea na whānau, ua vai vai o ia. O te tali tonu foi, o le nāua manino umalawa i le uwinga o upu le vi inga hana. O le tali tonunga whaafenga inga tuai, sa tali tonu iai Israelu. E whaafafonga ina e le atua i lātou uma o e ua saua ina. O na ia fio mai lea e lawea ina, e pei o na whaola ina i fo Israelu, mai 5 saua le tupu ai kupito o Farao. Ai o leo wali liu a toa e luka i lana moli mau e whaatatau i le tusi whaitau o le so e whaapea. O le o mai o le malo le atua e ala i lona liu tino tangata mai le pepe fou o Iesu le lalolangi. O le o mai lava lea o le whaolotanga e le ngata ia Israelu ai au fia ai manu ese. E eto i whailonga ina ai ni tangata mauoa, mani tangata mātitiva, a wana te li ua le tangata mativa ma le ua saua aina e avea ma tangata ua ngā whatia mea uma ma sao loto. A o le sa mauoa ma wa ai maulalo i e le tau aloa, ua le aini mea i ona 5 maola whalolo. A wā o le mauoa ma le tangata mativa, na whaia uma lava e le atua. Ia wheso soani ai le tasi i le isi, o na mau ai leo se a inga, o se e kalesia, ai maise o se malo, e no nofo file e mū ma whialo whani. Sa mo aelo ua tunu pele, a tupu le nā wha moe moe le lei. O na wha mauti noa ai lea, o lo tā wha vai, e wha vai i le atua sa moa. O upu masani, a ua le maua ula futi futi, a ia tātou ave le vi inga i le atua. O na o mea sili sili ua na whaia mo si o tātou atunu o Samoa, e peio na vivi i ai Maria, i lona li upu na avea ma matua o le nei Taeao. O na whaiane leo o Maria, ua vivi i atu loto i le li, a wā o le ona le mana, ua whaia e ia mea sili sili mo wao. E pa ia fo ilo na suafa, ua whanga ina e ia, i mea ni le ie sa fia ai, a o e mau mea ua au fuaina atu e ia. Wheta lai Jesu, ua o sau ina ia o tau maua leola, ma ia o tau maua atili ai lawa. A wau o whapea lava o na alofa mai, o le atua i le lalolangi, ua ia au mai ai, lona alo pele e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua i ante ia, a ia maua e ia le ola e whaavavau. Amen. O le a tātou whaewina, e nei Sauniga tusa ma le pese o Saunia, na ui pese.
Amen.